Ade ndeq terimaq-terimaq zikir, jogang. Laun jogang muni. Nggih, ternyate ie tok tejelasan, saq tekene jogang nu dengan saq ndeq mele zikir, saq tekene jogang. Dengan saq ndeq mele terimaq zikir, ie saq jogang. Dinaraq dengan zikir jogang. Ie salaq pengertian. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Kita sama-sama muliakan, hormati Ananda Al-Mukarram Al-Ustaz Lalu Wildan Arsad, Sarjana Agama, yang kita muliakan juga guru kita Al-Mukarram Al-Ustaz Jufri. Kita doakan beliau-beliau mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, keafiatan, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau-beliau istiqomah lintas bimbing tiang pelungguh sami untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Bapak-bapak, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya, Bapak Ibu pecinta pengajian rahimakumullah. Bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan, hormati, nggih, hadin saq ndeq compang-camping nyambung pengajian pelungguh tiang baruq terkait dengan zikir. Kemudian masih kelanjutan tentang zikir. Nggih. Zikir niki, Bapak Ibu, maraq saq penjelasan baruq adalah salah satu cara, nggih, jalan. Tariqah tu jalan. Jalan sojok kembe, jalan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq saq baruq, lamun kayun mele, lamun kayun rapet, lamun kayun tidak jauh dari Allah, maka kita banyak-banyak berzikir. Laguq zikir saq berembe? Nah, niki saq jari perlu. Zikir saq berembe? Ie ampun perlu, Bapak Ibu, sampunan salah pengertian. Laeq, ampure, sejulu tiang saq ndeqman terimaq ansaran zikir, ie unik tekene siq batur. Ah, ndeq terimaq-terimaq zikir, jogang. Laun jogang muni. Nggih. Ternyata setelah saya coba pikir-pikir, nggih, dengan sendirinya datang perasaan saq aran zikir niki perlu teterimaq. Adin saq kembe, Bapak Ibu, adin saq ndeq ngambang, lamun istilah tiang pelungguh, ndeq tengambang zikir tiang pelungguh. Nggih. Akhir dengan kesadaran tiang sendiri datang ojok seorang mursyid, seorang guru tarekah. Nggih, tok matur. Nggih, entah kiaq terimaq ansaran zikir. Ternyata ie tok tejelasan, saq tekene jogang nu dengan saq ndeq mele zikir, saq tekene jogang. Dengan saq ndeq mele terimaq zikir, ie saq jogang. Dinaraq dengan zikir jogang. Ie salaq pengertian. Laguq saq ndeqman tiang terimaq zikir nu, kene ndeq terimaq-terimaq zikir anu, nu, laun jogang muni. Nah, mauq ternyate wah saq lalo jok guru, jok mursyid, nggih, tok saq terimaq ansaran zikir. Ternyate dia mentah tejelasan, bahwa dengan saq ndeq mele terimaq zikir nu, nggih, jogang sebenar. Nggih. Nah, temisalaq siq guru, saq tok terimaq zikir tiang, maraq ibarat buaq puntiq, buaq paoq niki, Ibu. Wah nyate entan masak buaq paoq niki, mauq paoq pelungguh tiang. Mauq ie ndeq bau kan jogang jari. Ngire-ngire aneq teriq tempun siq dengan. Nggih. Nah, ie tekene jogang. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu yang tiang muliakan, hormati, saq aran zikir niki jaq sanget kita perlukan. Sehingga kembe di samping semarak baru untuk kita mendekatkan diri kepada Allah, salaq sekeq pengandike Rasulullah isiq meq peterang kubur. Kubur niki anu peteng, Ibu, cerite. Tiang ndeqman tekuburan tiang. Oh, pade, nggih, nggih. Cerite nu peteng laloq sereng kubur, laguq yakin ku silaq. Embe tereng, embe tipah, embe pager, embe tanaq. Subhanallah. Di menaraq cerongeng-rongeng, lalo teboyaqan daun doro sin tesolen tiang. Wah, subhanallah, wah silaq dane peteng. Laguq salaq sekeq, base Rasulullah, isiq memilih peterang saran kubur saq peteng niki, Ibu, adalah kalimat la ilaha illallah. Silaq lamaq lemaq lamun ndeq terang kubur, kuat zikir, tulak protes ke. Nggih. Zikir lueq-lueq, mun ndeq terang kubur, melemaq engkah bae ndeq tulak. Nggih, waleka kemana ketuan? Onem sa cerita kena sini terang kubur, muka peteng kubur. Engkah bae ndeq tulak. Baraq ke. Niki karena Rasulullah saq jelasan niki kita pentang salaq sekeq ya peterang kubur itu adalah kalimat la ilaha illallah. Angkaq tiang ampure tahadus bin nikmah. Lamun ke tiang bikin zikir, lamun dengan mati tu balik mau permakluman doang. Bapak, mau nunas rede bae, lamun tiang bikin zikir jentah 500. Nggih, ikhlas enten zikir. Sehingga kembe oning ampure tidak menggurui bapak-bapak, yakin bapak-bapak lebih tahu dari tiang. Laguq kadang-kadang ndeq sadar, dait abot. Sehingga enggaq ente tao tulung dengan mati senu, enggaq side tao peterangan kubur dengan suah mati nu adalah kalimat la ilaha illallah. Nah, kalau men tiang wah tepejongkok mik jaq siep, wah jamaah nu 500, wah nani tuan tiu ni. Nah, niki Bapak Ibu, sehingga kembe salah satu cara untuk peterang kubur adalah kalimat zikrullah. Angkaq kembe ni, Bu, ya ampun, dengan saq tekene istiqomah amalan itu lebih bagus. Solahan endakan sekediq amalan laguq istiqomah, dait tempelinggih bezikir siu laguq sekali setahun. Araq am, araq 15, Ibu, laguq tetep bilang waktu dia selesai saran salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Araq wirid-wirid. Nggih, kembe ente kena wirid, Ibu? Mun paran wirid dengan saq maraq baruq tegel tasbih si Al-Mukarram terus niki. Wirid itu secara arti anunya adalah amalan tetep, Ibu. Amalan tetep. Laguq kembe ne pun ie terkenal kena wirid, sehingga ansaq harus wajib ente gawe isiq dengan suah terima zikir niki, saran zikir. Baik zikir jahar maupun zikir sir. Lamun tuah nerima, Ibu, araq zikir jahar, araq zikir sir. Allah, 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 Allah. Nggih, bedue latifah lamun cara basen beliau. Nggih. Nggih, bedue latifah, bedue tingkatan. Nggih, latifah pertama, latifah kedua, latifah ketelu, dan seterusnya, ya. Nggih, sampai kepada muraqabah. Nah, laguq tiang ndeqman bani dateng etu, Ibu. Sehingga kembe maraq saq baruq. Nggih, saran te manusia, al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Nggih, kadang-kadang lale, masih lale, Ibu. Dakaq terima zikir ini lale. Lapi siq lale repot laun. Laguq alhamdulillah gurun tiang, Bapak Ibu, ie base. Eh, anak jari, lamun merepot laloq bareh tu zikir base. Nanu siq kemolahan, Ibu. Lamun mele. Nggih, bareh tu zikir, lamun merepot laloq, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Bes mbeh tarait lai, araq em lumbar. Lalo wah base. Bareh zikir tulangan anem tu montor, basen beliau saq baruq. Tu montor taoq te. Nggih, muq kembe nani tu montor zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adeq kance cewek laun. Oh, zikir. Laguq neneq sulem zikir imam jadi Quran lain. La ilaha illallah. Pengantin baru. Aye basen guru tiang. Atau ndeqm tao tu montor anak basen. Bareh om soleh tu balik tu zikir basen. Aneh. Nu siq kemolah saran zikir, Ibu. Lamun teme mele laguq dengan ndeq mele jende tao nu ndeq tecerita siq guru apa-apa ndeq tecerita. Dah kan menu kemolah masih nu ndeq mele. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu yang muliakan hormati, iye ampun terimaq niki hadis saq tetep istiqomah amalan saq aran zikir. Karena amalan saq tetep itulah yang paling bagus, iye paling tesukain, iye paling tedemen, iye paling tekayunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kembe Bapak Ibu, nendeq semaraq baruq, nggih, bisikan setan. Padahal saq aran bisikan setan niki, nggih, sesungguhnya, nggih, saq aran pegawean janji Allah senu benar. Lamun wah zikir mun pade gaweq, niscaya Allah akan memberikan balasan dengan pahala, dengan keterangan kubur dan lain sebagainya. Kembe Bapak Ibu yang dimuliakan hormati, ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haq. Bahwa sesungguhnya, eh manusia, bahwa janjin Allah senu mule tui-tui benar. Tetu ni, Bu, tiang pelinggih doang saq girang ingkar janji. Temen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eh manusia, janjin Neneq senu, janjin Allah senu tetu, tetu benar. Lamun mate kende, lamun gaweq anuq solah, kupaq mesti pahale, lamun gaweq anuq lengeq, maka em tupaq siq dose. Benar itu janji Allah. Lamun ndeq sadu, protes kalian maq tiang. Lamun solah pegawean, insya Allah, Allah yaq bales nisiq pahale. Nah, laguq kembe Bapak Ibu, fala yaghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum bil ghurur. Nah, laguq iye Bapak Ibu, kadang-kadang pelungguh tiang, nggih, maraq saq baruq dah. Niat zikir masih ini kena elon teparan dekat Jumat itu bisikan setan, Ibu. Wah, kelelung ai, belum ada. Wah, ini indah-indah ni nak ti sembil lu ngaji. Dia teparan baju. Bisikan setan. Maka te iye lalo endeng-endeng. Lumbar bae mun araq waktu. Nggih. Ya Allah, Ibu. Tiang uiq wah jeneng ndeq sehat. Nggih. Pituq impus tame leq awak, mupus tengan. Bije niki, Al Mukarram Ustaz Wildan, adin saq boyaq kelundeq ndoan lumbar, main pekayunan. Mau terus kembe angkah ke sakit aneh ndeq lumbar, Ustaz, no niki. Oh, engkah be sakit. Laguq napi yang terbayang, Bapak Ibu? Ya Allah, nggih. Ndaraq lainan terbayang. Senine semen tak kangen wah. Dait lamun angkah maiq manusie ajaq sakit. Sakit lamun dengan ngelanjar mun angkah maiq rokok ni sakit. Nggih tiang singaq ngelanjar ndeq, ngupi ndeq. Aneh. Mula mun angkah maiq kamu jari aneh sakit kuah ni kene ibu ner. Subhanallah. Mau napi Bapak Ibu yang terbayang? Hanya yang terbayang adalah mati. Sehingga dendeq te sakit timbul jangke seger niki doang masih saq paling rapet adalah mati. Subhanallah. Mun enggak doang. Maraq basen beliau saq baruq enggak-enggak bau terucap. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun enggak-enggak nuning kenunas, ya Allah, mudah-mudahan galuh kubur, mudah-mudahan terang kubur, ya Allah. Padahal dikeman mati, Bu. Nggih, laguq eaq tedoan mati. Laguq maraq atur sewiq tuan. Laguq ndak ada yang istimewa mati jaq. Ndak ada, napi ni istimewa mati? Ndak araq, Ibu. Nggih. Apanya yang istimewa? Ndak ada yang istimewa. Tidak ada yang luar biasa mati, Bu. Apa yang luar biasa mati? Mati wah aran. Wah, hidup ini adalah untuk mati. Nggih. Yang pun bani irup tentu ya menuju kepada kematian. En tuan guru, en ustaz, en kiai, en datu, en raje, en miskin, en sugih dan seterusnya. Semua kita akan mati. Musa paling rapet adalah mati. Mun napi ya jari sangu ndeq mati selain isiq kalimat la ilaha illallah. Aneh. Iye siq mulie zikir, Ibu. Angkaq silaq saq ndeqman nerima, lumbar majok beliau, Al Ustaz Nanda Lalu Wildan Arsyad, terimaan saran zikir, Ibu. Terimaan. Nggih. Pire entan nerima? Mane-mane naraq sekeq wah tingkatan silaq. Latifatul qalbi, ande ndoan entah silaq. Laguq itu istiqomah mut amalan bilang waktu selesai sembahyang, itu lebih disukai. Iye saq terlebih terede side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibu. Nah, niki tiang. Muq sampun nate seq males-males tiang. Sehingga mumpung te masih tao berzikir, lemaq lamun tah tezikir anja ibu, bapak, pire lalo angen dengan te. Maraq atur saq baruq, dime 500 dan tiraq zikir muq ngerumun. Wah, lemaq lamun tuah tie bekeq jaku jaq muri-muri, engke dateng uni. Iye uni ente. Muq iye harapan ibu. Dengah. Nah, oleh karena itu silaq sepung te saq masih tao ibu. Nggih, muq silaq adeq terimaq bae saran zikir, adeq lebih bagus fadilah. Adeq teredaq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Sehingga engke Bapak Ibu, saq aran nikmat, saq aran susah niki adalah yen tetuji side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berat idap te memang ibu. Laeq tiang ampure. Baruq semulai terimaq zikir masih keberat idap. Biase, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Mut bes terus. Maraq sembahyang boteq, maraq balik guru sepadan halil. Nggih, mut bes terus. Nah, mut ternyate usah terimaq zikir, nah, mut mulai tiang. Berat awalan Bapak Ibu, nggih. Berat awal. Laguq setelah kita terbiasa, maka insya Allah selapuq neq jari ringan. Amin. Allahumma amin. Nggih, Bapak Ibu tiang muliakan, hormati. Muq baca Fatihah ojok selapuq tiang pelungguh saq rauh hadir leq taoq niki. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, keafiatan, dipanjangkan umur kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ilmu-ilmu saq pelungguh mauq, saq pelungguh pulih leq para guru-guru tiang pelungguh, mudah-mudahan menjadi ilmu yang barokah. Ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Kemudian ojok masing-masing inaq amaq dan bapak ibu dan masing-masing saq meninggal dunia, mudah-mudahan kuburnya dijadikan taman-taman surga. Kemudian saq masih hidup, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, diberikan kesehatan, keafiatan lahir dan batin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وأعمالنا ودعاءنا وركوعنا وسجودنا وتسبيحنا وتهليلنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة وإياهم مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.